Lulani isandla senu kuye. Lulani isandla senu kuye. Niyaphuma la kuye. Hambani. Hambani. Sanamehlo. Gijimani makhe uye lapha kuloya. Lalelani ngapha. Uthini? Uyazwa ukuthi ungakhulumi. Usho kubani ukuthi ungakhulumi? Usho kubani ukuthi ungakhulumi? Bathi ungakhulumi wena. Hamba nabani labantwana bethu. Gijima. Uhamba nami lo. Ya. Ehhe. Lona ke. Uphi banozipho? Bafunda kuphi? Sizathina. Ufunda kuphi? Sizathina. Uyayizwa. Ngothi ine connection lento. Bayithatha esikolweni. Awuthi amen. Ine connection lento bayithathe kuphi? Esikolweni. Lo uthi ungakhulumi. Phakamiseni imlethe la lo. Abazali beze ngaphambili. Awuzandla kimi. Ufunda kusiphi isikolo lo? Sizathina bobabili nalo. Siza obo Sizathina. Esizathina. Yebo mandabeni. All right. Kwenzekani nabalapha esikolweni? Bayawa zonke insuku. Boyi2. Hayi baningi. Baningi. Bagula yedwa, bagula bobabili same time. Abakahlobananga futhi. Cha, kodwa bangabangani esikoleni. Bagula into eyodwa nabathandazelwa omunye utshela omunye ukuthi ungakhulumi. Okusho ukuthi khona ini indaba. Awuthi amen. Ene lento bayithatha kuphi? Esikolweni. Yenziwe esikolweni ukuthi affecte bonke abantwana. Ake silizweni udaba lulani isandla senu sibone. Nineke niyaphuma la kulabantwana noma niphuma? Nenza njani? Khuluma nami niyaphuma la. Asindawo. Anindawo. Asindawo. Nineke niyaphuma noma niphuma? Ay! Ay! Niyaphuma la. Ay! Sanda! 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 Hey, ijulile into enziwe kulezi ngane. Nineke niyaphuma la. Nenzani? Niyaphuma la. Asiphume. Asiphume. Ubani uthando abizwa yilo? Yilo. Beka senganikhipha. Wami asha edebe. Ngafana saphuma somlinde ekhaya. Niyaphuma nomlinde ekhaya. Saphuma somlinde ekhaya. Niyolinda lo mntana lo ekhaya. Niyolinda abane ekhaya. Solinda uthando ekhaya. Niyolinda uthando ekhaya. Unozipho khona nenzeni lapha kunozipho? Nenzeni kunozipho? Nenzeni? Sithatha umzimba wakho kithi. Bathathe umzimba wakhe. Lo umzimba wakhe awusekho kuye. Ukuphi umzimba wakhe? Unozipho. Ukuphi umzimba wakhe? Ukithi. Yini igama lendawo? Suthathe sawise Mnambithi. Bathatha umzimba wakho useMnambithi. Umzimba walo niwubeke phona. No wakho useMnambithi. Nomzimba wakho useMnambithi. Yebo. Okusho ukuthi la sino body one anithi amen. Bana two bodies. Body 1 Sinai, body 2 useMnambithi. Ayizwa ukuthi ijulile indaba yobuthakathi. Asiqhubekeni. Le mzimba yalabantwana yenzani lapha eMnambithi? Sawuthatha ngomzali wakho, umzali wakhe sawuthatha wena. Nawuthatha ngani? Sawuthatha kusiweke. Nawuthatha ngani? Umzimba wakhe sawuthatha kusiwe. Nawuthatha kusiwe. Bathini? Nawuthatha kusiwe. Niyenzani ngalo mzimba walomntwana? Asifuna phumelele. Niwubeke phi umzimba wakhe njengamanje? Niwubeke phi? Ukithi. Usebhodleni, use-odropini noma usemathuneni? Awukho ndawo ukithi. Ukini? Suphethe ngezandla. Umzimba walo ubani lo? Umzimba kaNozipho wona niwubeke phi? Nawo kithi. Ninemizimba emingakho lapho kini? Siphethe imizimba u2. Manje njengoba nithatha imizimba yabo la kubo kusekuphila bani? Uphila thini sibusalana. Nizilwane noma ningabantu abafihla? Zilwane. Yini amagama lelwane? Yini amagama lelwane? Ikelemu. Angizwa? Ikelemu. 1 ikelemu, 2 isebenza ngazo kuphela wema. Hey, ngiyaqala ukuthola ikelemu endawo ethakatha ngekelemu. Qala ukuyithola la. Thakathwa ngekelemu. Right, sizoyilanda lemzimba nithi amen. Bazobuya labantwana. Hey nine, umzimba lona ubeke phi? Ukuphi umzimba wakhe? Nibeke phi lo mzimba wakhe? Ubeke phi? Angizwa. Niwenzeni? Khuluma kakhulu wena man. Khuluma kakhulu. Angizwa. Wenzekeni ngoThando? Uthando wazi konke. Uthando wazi konke. Konke. Akazi. Ithini pin number yani enisebenza ngayo emkhathini? Ithini? Lolani isandla sothola ikhodi. Basebenza ngekhodi labantwana. Ithini ikhodi? Awuyibize yonke. Sayibuzela kumnikazi wayo. Ithini code number? Sayibuzela kumnikazi wayo. Buzani kuye ngokushesha nitshele. Tshele mina le code ithini? Akafuni ukusinika umnikazi wayo. Uyibhale phi? Uyibhale emathangeni, emhlane, emehlweni. Uyibhale phi le code? Uyibhale entanyeni. Ayizwa le code number ukuthi khona isentanyeni. Kumele sidelete le code number. Last delete le code number kuyophela i-connection kulo nalo. And bazawusuka emkhathini. Manje ke sengilanda lo mnikazi. Akashesha abuye lo mnikazi. Akabhodle manje. So ufikile. Ubani ke wena? Ubani? Ithini code number? It's 90751. I deleted the number. Ayiphume le code number. Ayiphume. Seyiphume le code number. Babhekeni bazophapha maboy 2. Ngoba le code number lela ile code number engala. Babahlanganise ngenumber eyodwa. Bayekeleni bazobuya. Bayekeleni bazobuya. Umuntu ubeka phakathi kwalabantwana boyi2. Anithi amen. Shela nijesu isandla.